sebelum solat kita diajaknya untuk atau kita seakan-akan dibawanya untuk berlari bersama syaitan tadi seperti orang yang bisa jadi sama sekali mereka tidak menunaikan solat ketika azan berkumandang bisa jadi mereka masa bodoh terhadap seruan azan itu dan bisa jadi mereka bahkan memang tidak berniat sama sekali bagaimanapun suara azan berkumandang lima kali satu hari satu malam itu mereka tidak peduli Inilah orang yang uh, sudah sangat akrab dengan seruan-seruan syaitan tadi, atau yang sudah sangat akrab berolahraga bersama syaitan, tetapi dia tidak merasakan bahawa ketidakinginannya untuk melaksanakan solat itu adalah sama dengan perilaku syaitan ketika mendengarkan azan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin lil muttaqin illa aladzalimin zalimin amma ba'du Apabila seseorang melakukan kegiatan yang membuat dirinya segar Kemudian kesegaran itu akan menjadikannya lebih bersemangat dalam menjalani kehidupan Salah satu cara untuk menyegarkan badan dan menyihatkan tubuh itu adalah dengan berlari. Tapi ada satu hal yang kita terlarang untuk melakukan kegiatan lari tersebut yaitu berlari bersama setan. Kenapa? Karena berlari bersama setan akan menjadikan kita semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala kemudian juga tidak akan menjadikan tubuh kita menjadi sehat karena berlari atau berolahraga bersama syaitan itu akan menimbulkan banyak mudarat pada keimanan kita akan menimbulkan banyak kerugian pada jiwa kita karena dengan berlari atau bersekongkol bersama syaitan itu akan membuat seseorang semakin jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa taala seperti apa bentuk lari bersama syaitan itu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam salah satu sabda beliau menyampaikan kepada kita semua tentang tindakan yang dilakukan oleh syaitan atau perbuatan yang dilakukan oleh syaitan ketika dia mendengar azan dikumandangkan. Idza nudiya bis-salati adbarus syaitan walahu duratun. Kata Nabi SAW dalam sabda beliau ini Bahawa ketika azan dikumandangkan Maka syaitan akan membelakang berlari Walahu duratun Kemudian juga syaitan karena saking kencangnya berlari Disebabkan mendengar suara azan tadi Sampai dia mohon maaf terkentut-kentut Walahu duratun ada juga yang menyebut di sini, penjelasan hadis ini adalah kiasan tentang gemeretak tulang syaitan saking kencangnya dia berlari sehingga gemeretak tulang itu seperti bunyi kentut ketika dia mendengarkan seruan azan hatta la yasma'u ta'dhin jadi syaitan ini berlari dengan sangat kencang kemudian sebegitu kencangnya lari syaitan itu sehingga menimbulkan gemeretak tulang-tulangnya atau dalam bahasa ini disebut juga sampai dia mengeluarkan kentut kemudian baru dia akan berhenti berlari itu sampai suara azan tidak terdengar lagi ini memberikan pelajaran kepada kita semua bahwa ada kondisi yang hampir sama mungkin pernah kita temui atau mungkin pernah kita alami bahwa ketika azan dikumandangkan ada orang yang semakin menjauh dia dari panggilan azan itu. Yang semestinya kita ketika azan berkumandang adalah menjawab seruan azan dan semakin mendekat ke tempat mana azan tersebut berkumandang. Apakah itu di masjid? Apakah itu di musola? Jangan kita berlari bersama syaitan yang dia ketika mendengar azan berusaha lari sekuat dan sejauh mungkin sampai dia tidak mendengarkan seruan azan itu. Maka seperti pada awal yang kami sampaikan tadi, jangan sampai kita berolahraga bersama syaitan. Karena berolahraga bersama syaitan itu akan tidak membuat kita menjadi sehat, tidak akan menjadikan tubuh kita ini segar dan bugar dan yang terjadi malah sebaliknya. Akan membuat kita jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa taala akan semakin banyak dosa yang tertumpuk dalam diri kita ini akan semakin banyak dosa dosa yang kita lakukan seiring dengan jauhnya seseorang dari seruan Allah Subhanahu wa taala syaitan berlari ketika mendengarkan azan apakah kemudian juga kita pernah mengalami atau merasakan hal yang sama berusaha untuk tidak mendekat ke masjid berusaha untuk tidak menjawab seruan azan itu kemudian berusaha pula untuk semakin menjauh semakin menjauh dari seruan azan ini apabila hal yang demikian pernah anda rasakan apabila hal yang demikian pernah kita melihat maka bisa disebut atau bisa didefinisikan orang itu sedang berolahraga lari bersama syaitan tetapi olahraganya tidak seperti yang kita bayangkan. Olahraganya adalah semakin dia menjauh dari panggilan azan berarti itu adalah bentuk dari berolahraganya seseorang tadi bersama syaitan. Faida qad anida aqbala. Kemudian setelah selesai seruan azan, maka syaitan akan kembali lagi balik. Akan kembali lagi mendekat. Sesudah itu Hatta jika suwi babi solat adbara kemudian ketika iqamah berkumandang syaitan pun akan berusaha untuk lari sejauh mungkin jadi di antara dua seruan ini ketika dia mendengarnya maka dia berusaha untuk lari sejauh mungkin dan ketika seruan azan atau iqamah tersebut selesai dikumandangkan maka dia akan kembali menggoda manusia akan kembali menggoda orang-orang beriman akan kembali menggoda orang-orang yang akan melaksanakan solat. Hatta ida qada taswib akbala. Kemudian setelah selesai iqamah dikumandangkan, maka syaitan kembali berusaha melancarkan aksinya untuk mengganggu, menggoda dan menyesatkan manusia. Hatta yakhthura bainal mar'i wa nafsihi. Sampai pada saat Seseorang sudah melaksanakan solat Kemudian berusaha dia khusuk Dalam melaksanakan solatnya itu pun Syaitan akan melanjutkan aksinya Jadi kalau yang pertama tadi dia berusaha lari Kemudian ketika ada orang yang juga Tidak menyahut Tidak memenuhi panggilan azan Bisa disebut sebagai orang yang sedang berlari Atau berolahraga bersama syaitan tetapi ketika ada seseorang yang menyambut seruan azan itu, dia laksanakan wudhu, kemudian dia laksanakan solat sunnah, kemudian dilaksanakan solat wajib pada saat azan dan ikomah sudah selesai dikumandangkan, maka pada saat itu pun syaitan akan kembali datang menggoda dan mengganggu manusia. Sampai pada saat seseorang tadi melaksanakan solat sehingga dia membisikkan ke dalam jiwa seseorang membisikkan ke dalam diri kita sehingga bisikan-bisikan itu membuat kita menjadi lalai hilang khusuk kita dalam solat yang pada akhirnya uzkur kada uzkur kada jadi dia membuai pikiran kita dalam solat kemudian dia juga membisikkan berupa ingatan-ingatan tentang sesuatu yang pernah kita cari sebelum solat Kemudian belum bertemu, belum ketemu. Dan pada saat solat itu, seseorang tidak khusuk dalam solatnya, maka disitulah kemudian masuk bisikan-bisikan syaitan tadi yang menyebabkan dia kadang-kadang mungkin ingat ketika solat apa yang dicarinya sebelum waktu solat. Jadi ingat barang yang hilang atau sesuatu yang belum ketemu tadi, dan pada waktu solat dimunculkan bisikan-bisikan itu oleh syaitan sehingga akhirnya yang menyebabkan seseorang yang lalai tadi kemudian kelalaiannya dalam solat itu menyebabkan dia terbawa oleh bisikan-bisikan tadi mengingat ini dan itu, mengingat pekerjaan yang belum terselesaikan, mengingat sesuatu yang dicari dan belum uh, bertemu sampai pada kondisi dia lupa kam solat sudah berapa rakaat solat yang ditunaikannya. Sudah uh, sampai rakaat keberapa solat yang dilaksanakannya ini. Jadi sehingga membuat seseorang itu lupa rakaat dari solat yang dilaksanakannya itu. Begini syaitan berusaha untuk menyesatkan seseorang. Begini dia berusaha uh, menjerumuskan kita supaya solat yang semestinya kita khusuk tenang dalam melaksanakannya, tetapi dalam sisi lain kita dihadapkan pada godaan-godaan syaitan ketika solat sebelum solat kita diajaknya untuk atau kita seakan-akan dibawanya untuk berlari bersama syaitan tadi seperti orang yang bisa jadi sama sekali mereka tidak menunaikan solat ketika azan berkumandang bisa jadi mereka masa bodoh terhadap seruan azan itu dan bisa jadi mereka bahkan memang tidak berniat sama sekali bagaimanapun suara azan berkumandang 5 kali satu hari satu malam itu mereka tidak peduli inilah orang yang uh, sudah sangat akrab dengan seruan-seruan syaitan tadi atau yang sudah sangat akrab berolahraga bersama syaitan tetapi dia tidak merasakan bahawa ketidakinginannya untuk melaksanakan solat itu adalah sama dengan perilaku syaitan ketika mendengarkan azan karena memang mereka tidak mau beribadah, tidak mau tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada kawan yang ingin mereka cari, ada kawan yang ingin berusaha mereka ajak supaya tidak tunduk dan patuh kepada perintah Allah itu, maka akhirnya banyak di antara kaum muslimin atau ada di antara kaum muslimin kita menemukan mereka uh, tidak begitu uh, bersegera ketika azan berkumandang. Inilah orang yang dalam tanda petik sudah bekerja sama dalam setan, berolahraga tetapi olahraga yang tidak menyihatkan tubuh, olahraga yang tidak menyuburkan keimanan, olahraga yang pada akhirnya akan mendatangkan murka Allah Subhanahu wa taala. Karena solat adalah bagian dari tiang agama, maka bagaimana mungkin agama ini akan tegak dengan lurus ketika tiangnya itu tidak kita dirikan, ketika tiangnya itu kita tidak menegakkannya. Ibarat bangunan yang tidak punya tiang, maka bagaimana mungkin dia akan kokoh ketika banyaknya uh, godaan yang datang, banyaknya cobaan yang menimpa, dan banyaknya berbagai macam angin puting beliung yang datang, disertai dengan hujan petir, sementara bangunan itu tidak mempunyai tiang, bisa dibayangkan kondisi bangunan itu akan rubuh ambruk seketika. ketika badai cobaan, ketika ujian datang pada diri seseorang. Demikian pula kita harusnya melihat perjalanan hidup kita sebagai seorang muslim mestilah menegakkan tiang dari uh, tiang agama kita ini. Mesti menegakkan rukun di antara rukun agama kita ini yang salah satu dalam pembahasan pada kesempatan ini yaitu uh, menegakkan atau mendirikan salat. Para pemirsa sekalian, pada hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an juga mengingatkan kepada kita semua supaya tidak bersekutu dengan syaitan supaya tidak berolahraga bersama syaitan kenapa la ya'lamun nas kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sekiranya manusia mengetahui ma nidai wasfil awal sekiranya manusia mengetahui tentang keutamaan dalam menyambut seruan azan. Kemudian sekiranya juga manusia mengetahui tentang keutamaan pahala yang luar biasa banyak bagi orang yang menempati sof pertama dalam solat, summa lam yajidu illa ayyastahimu lastahamu alaih. Kemudian mereka tidak akan bisa mendapatkan sof yang pertama itu. Kecuali melalui undian terlebih dahulu. Niscaya mereka akan mau diundi supaya bisa mendapat sop yang pertama dalam sholat. Ini keutamaan. Tapi pada sisi lain dalam hadis yang pertama tadi, setan berusaha untuk melalaikan manusia. Setan berusaha untuk melalaikan kita. Bahkan dia berusaha untuk menjauhkan seseorang dari masjid. Menjauhkan seseorang supaya tidak menyambut seruan uh, sholat tersebut. Dan pada hadis ini kita diingatkan oleh Nabi saw sekiranya akan diundi untuk mendapatkan sof yang pertama dalam solat berjamaah itu niscaya manusia akan mau mengikuti proses yang demikian mengingat besarnya keutamaan mengingat besarnya pahala dan mengingat banyaknya hal-hal yang Allah janjikan pahala yang luar biasa bagi mereka yang menyambut seruan solat, menyambut seruan azan dan menempati sof yang pertama. Sedemikian besar sehingga kalaupun diadakan undian, maka semua orang-orang beriman akan mengikuti proses undian itu supaya mereka bisa menempati sof yang pertama. Walau ya'lamu nama fit tahjiri lastabakuh. Kemudian juga sekiranya mereka mengetahui tentang bagaimana keutamaan bersegera untuk melaksanakan solat ketika waktunya sudah masuk. Mereka juga lastabaku ilahi. Nisaya mereka juga akan berlomba-lomba untuk melaksanakannya. Jadi ini keutamaan yang luar biasa tentang mendapatkan sob yang pertama dalam solat. Yang kedua adalah keutamaan yang luar biasa banyak yang Allah sediakan pahalanya dalam melaksanakan solat tepat di awal waktu. Sekiranya itu pun akan memerlukan perlombaan supaya bisa melaksanakan solat di awal waktu, maka orang-orang akan berlomba untuk melaksanakannya. Dan selanjutnya dalam hadis ini disebutkan, Walau ya'lamu nama fil atamati wa subhi, dan sekiranya mereka mengetahui keutamaan solat isya dan solat subuh, la'atauhuma walau habwan, niscaya mereka akan mendatanginya, niscaya mereka akan menunaikannya walau habuan, walaupun dalam keadaan merangkak. Pernah mengetahui seorang anak yang merangkak, bahkan kita pun pada waktu kecil juga mengalami hal yang sama. Kenapa? Karena belum bisa berjalan secara utuh, belum bisa berjalan secara sempurna. Dan kalaupun mesti merangkak untuk pergi melaksanakan solat isya dan solat subuh, maka orang-orang akan merangkak pergi untuk melaksanakannya. Demikian keutamaan dari uh, solat isya dan solat subuh. Bukan berarti ada uh, kekurangan pada solat yang lain. Bukan berarti tidak ada keutamaan pada solat yang lain. Tetapi dalam hadis ini, Nabi SAW menyebutkan tentang beratnya melaksanakan solat isya dan solat subuh. Ini juga disebut dalam penjelasan beliau yang lainnya sebagai ciri dari orang-orang munafik adalah terasa beratnya bagi mereka untuk melaksanakan solat isya dan solat subuh. Kemudian bagi mereka yang mengetahui keutamaan dari pelaksanaan solat di awal waktu, mengetahui keutamaan pelaksanaan solat dan mendapatkan dirinya pada shub yang pertama atau keutamaan di solat subuh dan solat isya ini sekiranya akan dilakukan undian maka seseorang akan mengikuti undian sekiranya akan mesti dahulu dilakukan perlombaan maka seseorang akan mau mengikuti perlombaan tersebut atau kalaupun mesti merangkak untuk melaksanakan solat tadi seseorang akan melaksanakannya ini sebuah penjelasan bagi kita semua bahwasanya betapa besar pahala yang Allah sediakan bagi orang yang melaksanakan solat tadi. Betapa besar keutamaan yang akan didapati oleh seseorang dalam melaksanakan solat berjamaah dan melaksanakan solat berada di sof yang pertama. Atau betapa keutamaan yang luar biasa yang Allah sediakan untuk menghilangkan sifat munafik pada diri kita dengan melaksanakan uh, solat isya dan solat subuh. Yang tentunya juga dengan melaksanakan solat yang lain bukan berarti ada diskon ketika selesai melaksanakan isya dan subuh ada dispensasi untuk tidak melaksanakan solat zuhur asar dan maghrib bukan demikian maknanya tapi ini adalah tentang keutamaan tertentu yang Nabi saw sebutkan maka dengan demikian semoga kita terhindarkan dari sifat-sifat munafik. Karena sifat munafik itu adalah wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Dalam salah satu ayat pada surah An-Nisa ketika mereka mendengarkan azan kemudian mau melaksanakan salat tetapi maunya mereka berseger, bersegeranya mereka melaksanakan salat itu dalam keadaan bermalas-malasan qamu kusala yurauna nas mereka melaksanakan salat dalam keadaan bermalas-malasan Kemudian juga dalam rangka untuk bisa dilihat dan diketahui orang lain. Berbeda halnya dengan kondisi tadi. Kalau dalam berolahraga, seseorang itu akan bersemangat, akan mengeluarkan tenaga. Tetapi ketika berolahraga bersama setan, itu artinya seseorang akan bermalas-malasan dalam melaksanakan solat. Akan berusaha menjauh dari seruan-seruan azan. Kalaupun solat dilaksanakannya, maka solat itu akan dilaksanakan secara bermalas-malasan. Maka dua sifat ini harus kita tinggalkan. Dua sifat ini harus kita hilangkan pada diri kita. Jangan kita lari ketika azan berkumandang. Jangan kita menjauh dari masjid dan musola ketika seruan azan sudah kita dengar. Dan jangan pula kita bermalas-malasan untuk pergi menunaikan solat itu. Karena sifat bermalas-malasan itu adalah sebuah pertanda adanya ciri kemunafikan pada diri seseorang. Semoga kita diberikan karunia untuk bersegera menunaikan solat. Kemudian kita juga memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya diberikan karunia untuk diberikan semangat yang tinggi untuk melaksanakan solat ini. Karena semangat yang tinggi itu adalah bentuk perlawanan kita terhadap sifat malas yang menjadi ciri orang munafik tadi. Dan semangat yang tinggi dalam melaksanakan solat itu adalah bentuk bagaimana kita menyambut seruan Allah tentang keutamaan yang disebutkan dalam hadis yang kedua ini bahawa sekiranya diadakan undian, sekiranya mesti melakukan sebuah perlombaan atau sekiranya harus merangkak, Maka seseorang akan melaksanakan hal yang demikian mengingat besarnya keutamaan dari melaksanakan solat. Semoga kita diberikan keistiqomahan dalam melaksanakan ibadah solat ini. Bilaik taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.